Dyma'r golegfeydd yn rannau o Gymru bore yma, wrth i storm gyredi daro'r deyrnas unedig, gyda gwyntoedd cryfion, tywydd o'r a mwy o eira. Mae cannoedd heb drydan dros 100 o ysgolion wedi cau a nifer o drenau ei ganslo a thrafferthion ar y ffyrdd hefyd. Ond roedd nifer yn croesawu'r eira. Dyma oedd y farn yn Llanfyllin ymhywys cyn i'r tywydd mawr daro. Dwi'n gobeithio bod ni'n cael llawer o eira, so dyn ni ddim angen mynd i'r ysgol, ac dyn ni gallu mynd sledio a dyn ni finally gallu gwneud un eira. Ond pam bod ni'n cael y tywydd o'r yma a be allan ni ddisgwyl dros y penwythnos? Wel, mae storm gyredi wedi dod gyda gwyntoedd, glaw ac eira. Fel arfer, mae storm yn dod gyda gwynt a glaw yn y wlad yma. Ond mae'r eira wedi ffurfio oherwydd mae'r aer yn oer wedi dod syth lawr o'r Arctig yn ddiweddar. A pan mae'r aer yn oer, wel, mae'r crisialau o rew yn y cymylau ddim yn cael cyfle i doddi i droi'n law. Felly maen nhw'n disgyn fel eira yn lle. Y prif beth rwan bod storm goreti yn clirio'r wlad y dechrau, achos unwaith mae eira'n dechrau toddi ac yn ail rewi dros nos gyda'r aer oer, wel mae rhew yn mynd i fod yn broblem. Felly llwybrau llithrig o bosib, felly cymerwch ofal os ydych chi'n mynd allan. Croesawu'r eira neu beidio, mae'r gaeaf yn sicr wedi cyrraedd. A'r tywydd oer am bara am beth amser eto. Dyma Seren. Ar yr olwg gyntaf, mae'n ferch 8 oed o Llangollen, ond mae gyda hi sgil arbennig iawn. Dwi'n fynd drosodd, dwi'n dal i'ch brethi am hir a dwi'n gael y helmet yn rhwydo a ben yr cwch a dwi'n nôl o'r ochod arall a rhwydo nôl i mlaen. Dwi'n dod nôl i fyny. Fe nath Seren a'i thad droi'r fideo hi'n gwneud y tric ar y cyfryngau cymdeithasol. Bellach, mae dros 15 miliwn o bobl wedi gwylio'r fideo ar TikTok. Maen nhw'n really surprised hefo'r sut dwi'n gallu gwneud hwnna. Mae Seren yn caiacio gyda'i thad bron bob dydd, a mae wedi bod yn dysgu ers iddi fod tua 2 oed, felly peidiwch â trio gwneud hyn adre. A nid dyma'r unig dric mae'n gallu gwneud chwaith. Dwi'n gallu rolio, dwi'n gallu handrolio, dwi'n gallu fynd drosodd i'r ochor arall a nôl, dwi'n gallu syrffio. I breuddwyd hi yw i fynd i'r Gymraeg Olympaidd un dydd, a mae'n siŵr o wneud dipyn o splash ym myd caiacio. Mae'n sicr bod gan y Seren hon ddyfodol disglair o'i blaen. Ond mae'n gwlad heb iaith, fel rwyd heb byr. Beth mae siarad Cymraeg yn ei olygu i chi? Dyna mae criw o blant dros Gymru wedi bod yn ei ystyried wrth i'r bathodyn bach yma droi'n 20 oed. Ac yma yn Ysgol Gymraeg Ynys Wen yn Nhreorci, roedden nhw'n rhan o rannu'r neges am bwysigrwydd y bathodynau. Mae'n bathodyn sydd fel speech bubble a mae'n dweud Cymraeg ar y, so ti'n gallu gwisgo fe neu cael lanyard ar i dweud bod ti'n siarad Cymraeg. Fi gyda loads o bathodyns gyda fe ar, a mae basically just yn speech bubble oren yn dweud Cymraeg i dangos bod ti'n siarad Cymraeg. Fe wnaeth y plant weithio gyda Siôn Thomas Owen, bardd plant Cymru i ysgrifennu cerdd arbennig. Mae pobl yn gweld y bathodyn oren, ond falle bod nhw ddim cweit yn siŵr beth oedd. Maen nhw'n gwybod os chi efo bathodyn oren, chi'n gallu siarad Cymraeg yn nhw. Mae hwn wedi dangos bod nhw yn defnyddio tu as yr ysgol, ond hefyd maen nhw wedi creu cerdd sydd yn mynd ar YouTube, TikTok, bethau maen nhw'n hoffi, a maen nhw'n gallu dangos wedyn y byd bod nhw'n defnyddio Cymraeg. Ac mae'r disgyblion yn awyddus i rannu ei neges a gweddill y wlad. Fi'n meddwl roedd y cerdd yn peth i dathlu'r Cymraeg. Hoffwn i gweld mwy o pobl yn siarad Cymraeg. Dwi'n clywed fel lot o pobl yn aml, ond dwi'n meddwl ni gallu gwneud tipyn bach mwy mewn siops a beth. Bathodyn bach, ond sydd â neges fawr i ddechrau bob sgwrs yn Gymraeg.